hav los mus rov hauv hav lawm. Thaum no ces niam ntxawm los ua li hais neb ob tug tias, tias tus tub yog tub, tus kiv yog kiv, los nyob tias zaum no ces nyias koom nyias tso nyias ntshav, nyias koom nyias tsheb nyias nyuam coj los ces koom nyias muaj nyias siav mus los nyob ib txhiab zoo ib txhia tias ib nkag nto ntuj ib nkag nto ntsia tias tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Txij no ces tias sawv daws tias los nyob huv, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg lawm. Zaum niam. Haus kom zoo saib ntag. Ab kawm. Hnub kuv mus txhob tau ua nce nyuam ua. Nyiam tus no ne, txawm kav noj ntag na. Cov ntawd mas yog koj rub kiag xub taug mas koj nka mas rhe xwb los. Nej cov hluas kam them li xwb. Cawv rau thiab mas tuab ntws. No nram peb no, phooj ywg sawv daws. Peb no nqaij. Muab koj mus hawv lub qhov loj no mus. Qhov lawv xub pem qaum liaj qhov kev lem no yuav mus nram nej cov qaum liaj thiab os. Twb hlawv xub kiag tim qhov xyoob ntsuab thiab ne. Ntawm lub luaj no. Ua txiav pas tas los twb hlav ntev no. Ntuj nag yom. Koj xub hlawv os. Tsis muaj plis hmoov yom. Tsis muaj plis hmoov. Cia ntawm ntug tiab lawv txoj kev, lawv koj tsheb tuaj tiav, Peb no kav kawg. Lawv zoo tus nyuj nram toj no peb noj nqaij nyuj lawm. Nrog peb sawv daws noj ne. Nqaij os. Koj nyob kom nws nyiaj xeev me thiaj xeev, koj tsis xeev. Koj dem koj mas pem ub thiaj xeev thiaj pom tseeb. Plab ntxuav, plab, pab tsis tswm tab. Haus cawv peb, haus cawv. Tom nej peb haus cawv, kuv yaum, haus cawv. Cawv. Haus meej thiab, coob yeej tau. Sis nrog nrog ib pob ib pib ib, pob ib pib na. Qhov paj tsawb twg mas qab nyob, cov tod no hau kiag. Tsawb muaj no lawv yeej hais li. Nej yuav mus tom Maiv Xub ua tus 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 ntxig thiab. Ces mus qoj thiab tsis tau mus nthe los. Kawm sai li ntawd. Lawv zoo kug nyuj nram toj no peb noj nqaij nyuj lawm. Nrog peb sawv daws noj lawm ne. Nqaij os. Plab ntxuav, plab, pab tsis tswm tab. Haus cawv peb, haus cawv. Tom nej peb haus cawv, kuv yaum, haus cawv. Cawv. Haus meej thiab, coob yeej tau. Sis nrog nrog ib pob ib pib ib, pob ib pib na. Qhov paj tsawb twg mas qab nyob, cov tod no hau kiag. Tsawb muaj no lawv yeej hais li. Nej yuav mus tom Maiv Xub ua tus ntxig thiab. Ces mus nqoj xwb tsis tau mus nthe los. Kawm yuav sai li ntawd. Cov me nyuam no mas noj pob txha nyuj no na. Tsis noj me, noj loj, noj hlob, noj hlob. Ces puab nyuj noj qab kawg. Noj kawg ntawd los noj qab kawg los yog. Ntsia tom no, ntsia tom no xwb. Cov laus tes noj no, no xwb hais cawv.